Mariangela Freitas sei apoiu kandidatu José Manuel Ramos Horta iha eleisaun segunda volta. Mariangela Freitas deklara ida-ne'e ba jornalista sira iha sede Formosa Dili, sesta-feira, loron 1 fulan Abríl semana ne'e. Razaun apoiu kandidatu prezidente José Manuel Ramos Horta ho númeru sorteiu 1 ba segundu volta, tanba iha ona konkordánsia dezde inísiu tinan 2017, liuhusi programa ne'ebé maka pasa ona. Maria Angela Freitas hateten, tempu to'o ona atu na'i-ulun sira hamutuk konsentra fali, hodi hakotu krize ne'ebé povu enfrenta durante ne'e, no lori estadu ne'e di'ak ba futuru. Tempu to'o ona, lideransa sira atu bele hamutuk fila fali, ya, konsentra ba terus susar ne'ebé povu hamutuk iha halo ona. Jadi, iha 5 anos pasadu liubá, ita-nia bairru hasoru difikuldade oioin, ne'ebé ke krize, ne'ebé ke malu tebes, i além disso, mós ita-nia problema klimátiku, ne'ebé ke lori dezastre naturais, ne'ebé ke ita-nia povu sofre ho kondisoens ne'ebé ke barak, lakon uma, lakon família, i lakon bens, to'o ohin loron seidauk rekupera. Tanba ne'e duni, husi kandidatura sorteiu númeru 6, ho ekipa tomak, ami fó parabéns ba kandidatura rua, maun Ramos Horta no maun Lú-Olo, ne'ebé ke povu fó ona konfiansa ba sira, i agora tama ba iha segunda ronda. Eis-kandidata prezidente ne'e mós hatutan apoiu ba lideransa ne'ebé povu fó konfiansa, José Manuel Ramos Horta, hodi hadi'a fali situasaun polítika atuál ne'ebé nasaun enfrenta. Iha ne'e ami haree mós programa sira ne'ebé ke kandidatura ne'e iha, i 2023, ami kontinua nafatin iha oposisaun. Ami haree programa ne'ebé ke kandidatura sira hanesan, atu hadi'a ita-nia bairru liuhusi ita-nia konstituisaun. Tanba Estadu ita hamriik, ita tenke iha ita-nia lei ida ne'ebé ke forte, atu nune'e ita bele hala'o ita-nia atividade i regras ne'ebé ke hatudu iha konstituisaun. Na'in-rua ne'ebé ita hotu ita lideransa, ita respeita, ya. Ida ne'ebé mak atu nomeia mós ita hotu nia prezidente. Maibé ami iha ne'e ekipa tomak, ami-nia apoiu ba povu ida ne'ebé ke maioria fó ona konfiansa ba lideransa ne'ebé ke atu sai xefe de Estadu. Ida-ne'e duni mak ami hakarak hato'o publikamente, husu ba apoiante sira hotu ne'ebé ke durante ne'e apoiu ha'u-nia kandidatura, atu depozita konfiansa ba ita-nia maun Ramos Horta, númeru sorteiu 1. Iha okaziaun ne'e, Angela Freitas mós apresia tebes no fó votus parabéns ba kandidatu na'in-rua ne'ebé avansadu ba segundu volta, tanba bele fó fiar ba povu Timor-Leste. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post.